Zinchyip mungdan hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai jum dai pawn ba na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi nang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ning chyoi hkum dai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga, htawn tsun lu na matu ndai lam kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyu shakawn nngai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte a Myen mung masa lam hpe yu yang gaw, pyaw na zawn re langai mi mung n nga ai. Anhte a shawng lam hpe myit dat yu yang, ningsin chyip, sut hpaga lam hpe myit dat yu yang, ningsin chyip, mung masa lam hpe myit dat yu yang, ningsin chyip hkrai hkrai rai nga re. Dai ni ningsin chyip ai hpe gara hte jasan la lu na rai ta? Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw ningsin hpe jasan ya lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte a mung masa lam, dai ni anhte a sut masa lam, dai ni anhte a shawng lam hpe Karai Kasang a hkrung ai mungga hte jasan la ga. Rai yang, anhte a shawng lam gaw grai pyaw ai hku nna hkawm sa lu na re ngu nna n-gun jaw mayu ai. Ya ja Chyum laika hti yu jang, yak hkak ai ni hpe Karai Kasang gaw lawt lam hpaw ya ai re. Matsan mayan ni hpe Karai Kasang gaw hkru kat sha lu ai chyeju jaw ya ai. Kawsi hpang gara ai ni hpe Karai Kasang gaw jahkru shakat ai. Hka kap ai ni hpe hka wa kau lu ai chyeju Karai Kasang jaw ya ai. Myit mada shara n nga ai ni hpe Karai Kasang hkye hkrang la ai. Ya ndai lam hpe yu jang, Karai Kasang gaw anhte hpe n kabai kau ai. Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai, ngu hpe mu lu ai re. Ya dai ni anhte a yup ngwi ninghkring ni, mahkawn ka sara kaba ni, mahkawn grai shalat masai. Wunpawng hka nan du sana, Wunpawng hka nan shang sha lu sana nga mahkawn grai shalat wa. Rai tim, dai ni du hkra gaw Wunpawng hka nan n du shi ai hku re. Israela amyu masha ni gaw Egutu mung kaw na Hkanan mung de shang sha lu ai zawn, dai ni Wunpawng myu sha ni mung anhte Wunpawng mungdan shang sha lu na matu gaw, anhte a mayam myit masa, anhte a lai kyang ni hpe lai kau ra ai re. Anhte ni shada da myit hkrum pawn pa nna, dai mungga hta kahkyin gumdin nna, asak hkrung jang, anhte ni hkawhkam lu wa na re, gumsan magam lu wa na re, sing kabu mungdan zawn mungkan na dan hkung ai rawt jat galu kaba wa mungdan hpe mung anhte madu la lu na re. American mungdan zawn mung mungkan hta n-gun a rawng ai, mungkan hta n-gun ja ai mungdan mung tai wa na re. Ya sara kaba Doctor Aw La Hen Sen gaw, nanhte Wunpawng myu sha ni, nanhte Kachin amyu ni myit hkrum nga mu, hkawhkam lu mai ai nga. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni myit hkrum ra, Wunpawng myu sha ni myit hkrum jang, gaja wa anhte hkawhkam lu na re. Anhte a ja la ai myit hpe e shaw kau ga, dai mungga shan hpe bang la ga, dai mungga hpe bang la ga. Masha wa ntsa hta n kaja ai dawdan chye ai myit, masha wa ntsa manawn masham rawng ai myit, anhte a tinggyeng myit hpe tawn kau nna, amyu shada da pawn ba hkat nna, manang wa hpe mung tsawra lu ai chyeju anhte hkam la chye jang, Karai Kasang gaw anhte hpe grai pyaw ai mungdan anhte hpe shang sha shangun lu na re. Ya apa di hkawn ai mahkawn langai mi nga ai. Nye kasha ni mungdan lu ai hpe mu kau da mayu ai nga. Dai ni tsawra nu wa ni e, anhte pandung gaw dai rai nga. Anhte pandung gaw dai re. Dai majaw dai ni anhte pandung du lu na matu gaw, ja Chyum laika kaw hti nna mahtai tam nna Karai Kasang ra sharawng awng ai hku nna, anhte mungdan hpe jasan la ga rai jang, grai hkrak ai hku nna lu wa na re ngu nna ngai gaw n-gun jaw mayu ai. Ya, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni Egutu mung kaw shaning 430 ning mayam yam ai hpe Karai Kasang mu nga ai. Israela amyu masha ni a hkrap ngu hkrap ngoi ai nsen hpe Karai Kasang na la ai. Karai Kasang na ya ai. Shaloi jang Karai Kasang gaw Mawshe hpe dat dat nna, law la ai Israela amyu masha ni hpe Egutu mung kaw na Hkanan mung de shi woi wa ai. Ya Hkanan mung makau du wa jang, Israela amyu lakung 12 nga ai kaw na, amyu lakung langai mi kaw na masha langai langai di na, marai 12 Hkanan mung de ginyu dat dat ai. Ginyu sa yu jang, shanhte ningmu n pung ai sha gun wa ai. Israela amyu masha law dik ai lapran gaw, Mawshe a lapran gaw langai hte langai tsun ai, n bung ai hku rai nga i. Ya kun yu marai shi gaw kaning nga wa tsun a ta, nga yang, anhte gaw, Egutu mung de nhtang wa yang she mai na re law, Egutu mung gaw mayam ayam yang pyi pyaw na re law, Hkanan mung shang sha lu na ngu gaw, hkum kazik mu, yup mang pyi hkum mang tam mu, Hkanan masha ni gaw kaba ngu kaba dik ai, magwi ram ram law ai, masha langai mi pyi gaw bum daram ram kaba ai. Aga, anhte ni gaw, shaning 430 ning mayam yam kau ai, lam dung dung mu grai pu pa wa, gara hku nga tim ndai ni hpe gaw gasat dang na n re, shanhte kamu jang anhte mare manga kru apyat si mat na re, shanhte gaw bum ram ram kaba aga, shanhte rawt den sai kaw na, anhte gaw shanhte a ashat sha tai mat na re nga, wa tsun ai hku rai nga. Rai timung, ndai Yawshu hte Kalep gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang a ga n dat nga ai hpe shan lahkawng dum ai. Rai yang gaw, shan lahkawng palawng she gang chye kau hkra rai nna, nga chyu hte lagat jahku ing ai Hkanan mung gaw grai kaja re nga wa tsun ai i. Ya Chyum laika hti yu ga, Bu Hkawm laika daw kaba 14 daw kaji 7, Israela kashu kasha ni a shawa hpung ting hpe, anhte kun yu lung yu ai mung gaw nachying kaja ai mung rai nga ai. Yehowa anhte hpe tsawra yang gaw, dai nga chyu hte lagat jahku lu ai mung de, anhte hpe woi shawn nna madu shangun na mi ai. Dai re ai majaw, Yehowa hpe hkum gumlau myit, dai mung na masha ni hpe mung hkum hkrit myit. Shanhte gaw anhte a shat sha tai na ra ai, shanhte hta makawp maga n nga malu ai. Anhte hpang de chyawm gaw Yehowa nga nga ai, shanhte hpe hkum hkrit myit, ngu nna tsun mu ai. Ya, Yawshu hte Kalep yawm chyawm gaw, ndai hpe tsun dan jang, Israela amyu masha ni grai pawt ai hku rai nga, daw kaji 10 gaw hti yu ga i, daw kaji 10. Shawa hpung ting chyawm gaw shan hpe nlung hte kabai sat kau na maw ma ai. Shaloi jang, Yehowa hpung shingkang gaw Israela kashu kasha ni yawng a man e dai shawa sum hta dan hkung nga ai. Ya Yawshu hte Kalep gaw Hkanan mung shang sha lu na lam, shanhte hpe gasat yang dang na lam, Karai Kasang anhte maga nga nga ai lam tsun jang, Israela amyu masha ni yawng ngu na n na ra ai. Hpa majaw nga yang, marai shi wa tsun ai hpe grai kam nga ma ai. Hka ya ndai lahkawng sha tsun ai ga hpe n kam ai. Shaloi jang, Karai Kasang gaw Egutu mung kaw na Hkanan mung de wa ai hkrun lam hta, mayam myit masa rawng ai Israela kashu kasha ni yawng hkra hpe Karai Kasang gaw jen kau ai, ngu hpe mu lu ai re. Ya Bu Hkawm laika daw kaba 14 daw kaji 34 kaw na 35 hpe hti yu ga. Dai mung hpe ginyu yu ai nhtoi 40 ya re ai hte maren, lani mi hpe laning mi shatai nna, 40 ning tup, tinang a yubak gun let nye e kabai kau ai chye lu na myit dai. 35, ngai Yehowa ning nga nga nngai, kaja wa teng teng ngai hpe gumlau ai n hkru ai shawa hpawng hpe shingdi na we ai. Ndai nam mali hkan ai shanhte si mat na masai, ndai yang e nyawp mat na masai, nga ai, ngu wu ai. Tsawra nu wa ni e, ndai Chyum laika kaw hti yu jang, Hkanan mung de ginyu sa yu ai, Karai Kasang hpe n kam ai, Karai Kasang hpe lingmai tawn da nna, hkrit ja ai myit masin rawng ai ginyu shi a ga hpe madat ai Israela amyu masha ni gaw, Hkanan mung n shang sha lu ai, ngu hpe chye lu ai. Karai Kasang gaw ginyu yu ai nhtoi hpe 40 ya ahkang jaw dat ai, lani mi hpe laning mi Karai Kasang shatai kau ya ai, nhtoi 40 ya hpe 40 ning Karai Kasang aten karawt kau dat ya ai. Shanhte Karai Kasang a ga hpe madat nna, Yawshu hte Kalep a ga hpe madat nna, Hkanan mung she shang wa yang gaw, shanhte grai pyaw ai lagat jahku hte nga chyu ing ai mungdan grai jau ai hku na shang sha lu na ma ai. Rai timung, Karai Kasang a ga hpe n kam ai, ginyu marai shi a ga hpe kam ai majaw, Egutu mung kaw na mayam yam ai myit masa, n hkoi ai Karai Kasang hpe n kam ai, Karai Kasang a ga hpe ningli ai, Karai Kasang hpe gumlang ai majaw, Karai Kasang gaw ginyu yu ai lani mi nhtoi hpe laning mi, nhtoi 40 ya hpe 40 ning shatai kau nna, dai nam mali kaw mahkra Karai Kasang gaw si mat shangun ai, ngu hpe mu lu ai. Dai ni, anhte a asak hkrun lam mung, mayam myit masa hpe tawn kau ra, mayam myit masa hpe n tawn kau dingsa, anhte shawng lam pyaw ai de shaman chyeju lu na ngu, anhte n mai myit mada ai re. Ya Israela kashu kasha ni gaw Hkanan mung shang sha lu, kadai ni sha re ta, ngu ai shaloi, Egutu mung kaw na Hkanan mung de wa ai a kashu kasha ni sha shang sha lu ai, asak 20 ning a npu na kashu kasha ni sha shang sha lu ai, ngu hpe chye lu ai. Rai timung, Yawshu hte Kalep chyawm gaw, Hkanan mung lahkawng lang shang sha lu ma ai re. Nambat langai gaw kun yu yu ai shaloi sa du kau ta ai. Shan lahkawng grai nga mayu ai, grai pyaw dum ai Hkanan mung hpe asak kaba ai 40 ning na ai hpang bai shang sha lu ai re. Tsawra nu wa ni e, shaman chyeju ngu gaw asak kaji ai hte asak kaba ai n seng nga ai re. Dai ni asak kaji na shaman chyeju lu ai ni grai law law nga nga ma ai. Dai ni nkau mi gaw asak kaba tim chyeju n lu ai ni nga nga ma ai. Masha gaw tinang hkam la ai lam grai ahkyak nga ai. Ya Yawshu hte Kalep gaw Karai Kasang a ga hpe madat mara na Karai Kasang hpe kam ai majaw, asak dingla sayang Hkanan mung naw shang sha lu ai gaw Karai Kasang hpe kam ai majaw rai nga ai, mayam myit masa n rawng ai majaw rai nga ai. Egutu mung kaw na wa ai masha ni yawng hkra si htum ma ai. Mawshe du hkra Hkanan mung n lu shang sha, rai timung, Yawshu hte Kalep gaw shang sha lu ai ngu gaw, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai, Karai Kasang a ga hpe kam ai, mayam myit masa n rawng ai majaw, shang sha lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam mung, Yawshu hte Kalep a myit masin hpe anhte bang la ga law. Rai yang, dai ni Hkanan mung shang sha lu ai Israela kashu kasha ningnan ni asak 20 ning na npu na masha ni hte, Yawshu hte Kalep gaw grai pyaw ai mungdan de shang sha lu ai re. Dai zawn sha, dai ni anhte dai mungdan de shang sha lu na matu gaw, Karai Kasang hkrung ai mungga hta re ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni mung sharai la na lam grai nga ai. Ndai lapran hta Hpakan hta mying grai pru nga, myen ni up hkang ai ahkying ten hta gaw da, shani tam shani sha gun jang jang sha ai masha ni gaw, ye mase hta sha na ahkaw ahkang lut lut lat lat lu la ai nga. Ya shanglawt ni wa up jang gaw, ye mase mung hta sha shangun ai shut hkrai shut, jahkrit hkrai jahkrit ai nga. Mung shawa ni baw tsun a ta nga yang, sharaw hpe hkrit nna she hkanghkyi hpe kam yang me, hkanghkyi she grau sawng ai, nga na grai tsun ma ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte mung masha ni tsawra hkra nga ra ai. Manawn masham ai myit n mai rawng ai. Lu ai ni hpe she shara jaw ga nga yang, dai ni mungkan ntsa hta n tara gaw, dai ni anhte lawm mat na re. Matsan mayan ni hpe mung ging dan ai ahkaw ahkang jaw u. Lu ai ni hpe mung lu ai hku nna ahkaw ahkang galaw lu ai made jaw ya u. Yawng hpe ra rap ra ra ai tsawra myit jaw yang, anhte a mungdan galu kaba wa na, masha ni tsawra na, masha ni karum na, masha ni yawng e chyawm tsawra jang, grai pyaw ai mungdan hpe anhte lu la na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, n kaja myit masin hpe tawn kau nna, kaja myit masin hpe shangai la ga, manang wa hpe myi set myi san ai hte yu ga law. Dai ni kalang lang, tinang mara hpe n mu na, manang wa mara hpe grai yu chye ga ai. Dai ni anhte kun dinghku hta mung mayam myit masa n galai dingsa, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju lu na n re. Anhte kun dinghku hta mung mayam myit masa hpe tawn kau ga, n kaja lai kyang hpe tawn kau ga, tinang a tinggyeng ha myit ai myit hpe tawn kau ga, rai yang, dai ni Karai Kasang anhte kun dinghku hpe chyeju jaw na re. Hkanan mung shang sha lu ai asak 20 ning npu na ni zawn, Hkanan mung shang sha lu ai asak kaba sai, Yawshu hte Kalep zawn, anhte shaman ai chyeju hkam la lu na ni, dai wa na re. Madung gaw anhte mayam myit masa hpe tawn kau nna, dai mungga hte anhte prat hpe gaw gap yang, Karai Kasang anhte hpe shaman ai chyeju jaw na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Hpa majaw Karai Kasang gaw, law la Israela amyu masha ni hpe, Mawshe hte rau, Hkanan mung n shang sha shangun a ta, nga yang, Hkanan mung hta mayam yam ai myit masa, shanhte kaw naw rawng nga ai majaw, manawn masham ai myit masa, Karai Kasang hpe n kam ai myit masa, Karai Kasang hpe gumlang ai majaw, n shang sha lu ai rai nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe gumlang ai ni n tai nga na, anhte hkum hpe anhte shating sharai la ga, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Tara Jahprang laika daw kaba 15 daw kaji 6 hpe hti nna ndai mungga hpe hpungdim na nngai. Tara Jahprang laika daw kaba 15 daw kaji 6, kaning rai nme law, na a Karai Kasang Yehowa, shi a ga ndat hte maren nang hpe shaman ya na ra ai, shaloi, maigan a amyu law law hpe nang hkoi shap hkoi ya lu na rit dai. Rai nna, nang hkoi la ra na n rai, masha amyu law law hpe nang up lu na rit dai, rai nna, shanhte gaw nang hpe up lu na n rai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang hpe kam ai rai yang, Karai Kasang hte hkawm sa rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe shaman chyeju jaw na re nga. Masha law law hpe nang hkoi shap hkoi ya lu na re da. Nang shanhte kaw na hkoi shap hkoi sha lu na n re, nang jaw lu jaw sha lu na rit dai. Masha amyu law law nang hpe up kau lu na n rai, masha law law hpe nang up lu na rit dai nga. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a ga hpe madat mara nna, mayam myit masa hpe tawn kau, tinggyeng myit masa hpe tawn kau nna, ningsin sin ai mungkan hpe dai chyoi pra ai hkrung ai mungga hte, chyum mungga hte jasan la nna, sak hkrung hkawm sa wa ai shaloi, Wunpawng hkan nan shang sha lu na re, Wunpawng mungdan shang sha lu na re, anhte kasha ni mungdan lu kau da ai hpe anhte mu lu na re, hkawhkam lu ai hpe mu anhte mu lu na re. Aw, asak hkun ning na, npu Israela kashu kasha hte Yawshu hte Kalep hkam la lu ai chyeju mu, anhte hkam la lu na re, ngu nna, Karai mungga kadun mi hte n-gun jaw ai re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.